arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte böyle çiçekler aldık. Hızlandırıp yapacağız. Şimdi açacağız. Hızlandıracağız hem de. Şimdi ikimizdeki aynı abone için benimki gördüğünüz gibi. Ay kutuyu patlatıyorum. Bu kadar. Lan bir tane şey yok. Tamam. Böyle paket kutu var burada. Lan bir tane var burada. Bak. Arkadaşlar. Bir bakın nereden bakıyoruz abla? Abi bakın nereden bakıyoruz? Çıkartmak önce buradan başlayalım. Buradan başlayacaksın. Böyle. Ondan sonra böyle. Bir bakın nasıl çıkarsa bu. Ben buraya koyabiliyor muyum? Bunu tabii deneyim. Ben bu kadar değil. Ama izin bir de aynı. Ama bu da böyle gözüküyor. Ha ilk başı böyle. İlk başı buradan kullanacakmış. Şunu öyle. Hayır arkadaşlar. Hayır evet. Oha ben istiyorum arkadaşlar. Oha ya bu kadar böyle şeyler. Arkadaşlar ben sandım. Öyle yapalım. Böyle yapalım. Böyle yapalım. Çok dikkat yapmaya çalışıyorum. Hatırlıyorum bir kere yapmıştım bir tane. Onu gibi yapıyorum. Sen de böyle başlıyor. Aa. Ya bu kadar. Abi ben yapmıyorum. Abi video bitiyor. Video bitiyor gelin ya. Vay abi ben küstüm ya. Arkadaşlar Edo'nun son hali böyle. Ben düşünüyorum şunu şuraya koysak. Hadi daha iyi olur arkadaşlar. Çok mutlu. Her zaman gibi hep bunlar benim yaşanıyor. Yani siz almayın çok zor. Ben de yarısına kadar tuttum. Nasıl çok zor. Hepsi düşüyor. Siz almayın hepsi düşüyor. Birisini öyle alınca hemen düşüyor hepsi. Kıyık. Evet ben yaptım ama. Yapması çok zor. Vallahi ablam böyle yapmak için nasip oldu. Bakın böyle oldu. Ablamınkinde bitince size onu da göstereceğim. Bu benimki. Ablamınkini alınca. Bu da ki. Size bunlar hep böyle ki ya. Hep çıkarıyorlar. Çıkarıyorlar o yüzden biz size bazı videoları inanmayın. Biz de böyle bakın şöyle. Bu benimki. Ablamınkini gösteriyorum şimdi. Arkadaşlar bu ablamınki. Bence ikimizin çok tatlı. Ben bunu düşünüyorum ki şuraya. Bizim böyle içerimizde bir şeyimiz var mı? Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ama biz istediğimiz gibi söylüyoruz. Öyle bir şey yok. Şimdi arkadaşlar bence çok güzel ama bir saat pum bu Erdem'inki bu da benimki. Ama sence nasıl? Hadi size bay bay.